wakhwela utata wahlangana nabanye abantu babuza into yobana yetata ndini utheni le nto ukhwela idonki umntana ehamba ngenyawo thula mabesebana yehla kukhwela umntana wehla utata wakhwela umntwana thula mabesebana waphinda wahlangana nomntu endleleni ukuthi mntana ndini awuboni le nto lo mntu omdala ehamba ngenyawo ithini ingqondo yakho wakhwela idonki umntu omdala ahambe ngenyawo thula mabesebana wakhwela utata wehla utata ukuthula mabesebana ingxaki le ukuthula mabesebana ingxaki le ukuthula mabesebana wadibana nabanye abantu ukuthula mabesebana hayibo tata kutheni wakhwela wedwa edonkini umntana ekhwela ehamba ngenyawo kutheni ngakhwela nobabili edonkini wakhwela umntana ukuthula mabesebana badibana nabanye abantu hayi bantu benkosi kutheni nibulala idonki ide nikhwele nobabili thula mabesebana kutheni ngathathi le donki niyiqathe thula mabesebana ayityatha abantu idonki kunjam nje kufutshane apho baya khona thula mabesebana bathi ngoba idonki yasinda thula mabesebana roho sebekufutshane kuyo thula mabesebandleni osondela umntana ngoba ebehamba phambili ephethe idonki washibilika ngoba udiniwe thula mabesebandleni wangumntwana yawuyidonki yangena emazini thula mabesebandleni banzima umntu kathixo ayofika kwindawo yakuyo ngoba uyawamamela abantu walusa idonki walusa nayofika kwindawo yakuyo ukuthula mabesebandleni ukuthula mabesebandleni